Mak, oh, Mak. Apo, Nur? Oh, lai kamari Uda Udin tadi, Mak? Dari pagi alun lai doh. Baa mangko Nur tanyokan bana? Indak, eh. Jadi pabilo juo inyo babaliak ka Pakanbaru agaknyo? Antahlah, alun ado bagai amak dapek kaba lai doh. Kalau inyo lah kaba baliak, tantu diagiah taunyo kamari. Mungkin alun juo salasai urusan jo ayah si Leni tu barangkali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tu umak uda kau tu datang bunyinyo. Bukak pintu pailah. Jadi, Mak. Eh, Uda. Jo Bapak bagai mah. Naiaklah, Da. Pak. Iyo, jadi. Oh, kama ayah kau? Alun pulang lai, Pak. Mungkin sabanta lai pulang inyo tu. Eh, Tuan, jo si Udin. Duduaklah, Tuan. Din. Iyo, oh, jadi. Baa, Tuan? Alah salasai urusannyo, Tuan? Oh, umpamo alah, Rus. Pabilo jadinyo rancana ka babaliak, Tuan? Antah, kalau lai indak ado halangan, mungkin barisuak barangkali. Eh, Nur, maambiak-ambiak aia pulo. Aia teh sajo nyo, Da. Minumlah, Da, Pak. Jadi. Jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Kudun. Baru pulang, Kudun? Iyo, Tuan. Lah lamo naiak, Tuan? Din. Alun pulo lamo bana lai doh. Oh, duduaklah, Kudun. Jadi, Tuan, alah baa urusan baru, Tuan? Alah salasai? Oh, umpamo alah, Kudun. Baa panyalasaiannyo baru, Tuan? Oh, anu. Oh, sasudah kami parundiangkan basamo-samo kapatang, dan lah sasuai pulo jo nan tuo-tuo. Oh, mako untuak samantaro wakatu, Soleha jo si Leni mungkin ka kami bao dulu ka Pakanbaru, manunggu malakik tantu kaputusan sidang Tuan Kayo nanti. Jadi ka pai ka Pakanbaru pulo si Leni jo Tek Soleha tu yo, Pak? Kalau jadi, iyo. Lai indak ka mambaa jadinyo nanti tu, Tuan? Insya Allah, indak ka baa doh itu. Kok indak pulo dibao, ka kama pulo baliau ka pai lai? Itulah tu nyo si Rusmah. Makonyo awak dek Tuan Allah ko indak buliah takabua doh. Sia nan manyangko nasib Kak Soleha jo si Leni tu kecando itu tu, salain daripado Allah nan mangatahuinyo. Iyo bana indak ado nan manyangko tu doh. A, itulah mangkonyo awak ko disuruahnyo dek Tuhan, maingek mati wakatu iduik, maingek sakik wakatu sanang, maingek bansaik wakatu kayo, supayo awak tu taruih ingek, nan baraso diri awak ko ado nan punyo. Iyo tu, Din. Kini ko itu bana nan banyak dilupokan urang. Makonyo urang lah banyak nan takabua, dan banyak pulo nan sasek. Kok santano Tuan Pono jo si Udin maraso sakik ati, dan indak namuah tahu jo Kak Saleha dan si Leni sadang sarupo iko kini ko, antah apolah nan ka tajadi pado Kak Saleha baduo jo anaknyo tu. Jaleh tu, Kudun. Di ambo sandiri pun sabananyo lah ambo putuihkan untuak indak babaelok ka kakak tu lai, dek karano iyo bana lah sakik ambo rasonyo. Tapi, untuanglah anak ambo si Udin ko lai indak bajiwa ketek. Walaupun lah sarupo itu pandaritaannyo dek karano kami, namun indak ado saketek pun inyo manaruah raso dandam di atinyo. Malah, tumbuah wakatu sarupo iko kini ko, masih juo inyo bisa mauluakan tangannyo untuak manolong. Tapi, berkat kasabarannyo dalam manampuah sagalo cobaan, namun nan kabanaran tatap dicaliakkannyo. Mako dari itu, marilah samo-samo awak jadikan padoman sagalo apo nan lah tajadi nan sudah-sudah tu. Sabab, Allah pasti mangatahui sagalo-galonyo. Masya Allah, kok saluruahnyo lah urang Minang bajiwa sarupo si Nurdin ko. Baralah ka rancaknyo tu. Mungkin jadi sarugo alam Minang ko jadinyo. Tapi kalau kini ko, mungkin dalam 1000 indak ka basuo doh agak surang nan bajiwa sarupo Uda Udin ko, Mak. Iyo, kan dek itulah mangkonyo lah susah untuak mancari kadamaian di saat kini ko. Alun tantu pulo lai tu doh, Mitu. Kebetulan tibo di ambo nampak dek Mitu. Alun ka bara ambo ko lai doh. Masih banyak urang nan labiah dari ambo. Oh, indak baitu doh, Kudun. Rusma, Nur bagai. Lah sanjo pulo ari. Baliaklah kami dulu. Jadi, lah jaleh barisuak ka baliak, Tuan? Kok lai indak ado halangan, iyo. Kurici lah baambiak untuak jam 10 barisuak. Ha, jadilah kalau baitu. Kok indak ado halangan, dapek pulo kami malapeh andaknyo barisuak. Alah, kami babaliak dulu, Kudun. Rusma, Nur. Jadi. Jadi. Ambo pulang dulu yo, Mak. Mituo, Nur, Uda pulang dulu. Iyo, Din. Jadi, Da. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apo mukasuik adiak bakato, sia ko urang nan adiak puji? Bukannyo ambo hanyo mamuji, nan nyato sajo ambo katokan. Apokoh Uda nan dimukasuik mamuji usah bakalabiahan? Usahlah Uda nan adiak sanjuang, pujilah Allah nan manjadikan. Usahlah Uda berang ka ambo, kalau nan bana ambo iyokan. Kok banyak urang sarupo iko, pastilah iduik aman santoso. Mamuji syukur pado Nan Kuaso, kok iyo bana adiak bakato. Barulah iko ambo basuo, urang nan iyo bahati suci. Apo mukasuik adiak bakato, sia ko urang nan adiak puji? Bukannyo ambo hanyo mamuji, nan nyato sajo ambo katokan. Apokoh Uda nan dimukasuik mamuji usah bakalabiahan? Usahlah Uda nan adiak sanjuang, pujilah Allah nan manjadikan. Usahlah Uda berang ka ambo, kalau nan bana ambo iyokan. Kok banyak urang sarupo iko, pastilah iduik aman santoso. Mamuji syukur pado Nan Kuaso, kok iyo bana adiak bakato. Tu oto tu lah tibo bunyinyo, Din. Anta-antakanlah barang tu ka jalan. Samo-samo sajolah sakali lai ha, Reni. Koper-koper ko bialah anak kami nan mambaok. Jadi, Tuan. Melah, melah Reni, pai awak lai. Ayolah, Suma. Nur, ka muko awak lai. Iyo. Jadi, melah, Kak. Ayolah, Nur. Lah, ayolah, Leni. Lah, ayolah, Leni. Mak Tuo. Ya, naiak awak lai. Ah, baa Pak Tuo? Mituo? Nur? Kami barangkek dulu. Jadi, Nak, kirim-kirim juo surek ka kami yo, Nak. Oh, pasan mamak waang tadi kan alah tu. Alah, Mituo. Insya Allah. Nur, Uda pai dulu yo. Jadi, Da. Salamat jalan. Kana-kana juo kami di kampuang ko yo, Da. Insya Allah, Nur. Alah iyo, Tuan Cahyo. Kok ado berita-berita nan paralu ka kami, kirim sajo surek, akeh. Jadi, jadi, Pono. Ah, bakirim salam sajolah ambo ka si Ana, ka anak-anaknyo bagai sadonyo. Jadilah. Kami pai lai. Tingga saudaro, tinggalah kampuang. Eh, ko bunyi oto baranti di muko bunyinyo. Ayah tibo agaknyo, Mak. Ah, iyo, Dayat. Cubo caliak ka muko pailah. Jadi, Mak. Ado apo, Mak? Kama si Dayat tu? Itu, ado oto baranti di muko bunyinyo. Mungkin ayah jo uda kau tak datang. Mak, iyo, Mak. Iyo, ayah jo uda datang. Mak Tuo jo Uni Leni bagai. Mak Tuo jo Uni Leni? Manga pulo urang kayo tu kamari tu nyo? Baa pulo mako inyo samo-samo jo ayah jo uda? Tapi inyo lah putuih badunsanak. Dek maliek dunsanaknyo lah agak elok. Eh, Dewi, indak buliah mangecek sarupo itu, Nak. Iyo, dulu sombongnyo indak basiagak doh. Lai mah ka badunsanak juo, baa mangko dulu sarupo itu bana ka dunsanak. Alah, alah, jan bacurito juo dulu lai. Caliaklah inyo ka muko tu dulu. Barangnyo bagai lah ka ditolong mambaonyo dulu. Tu nyo lah tibo siko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Uda tibo. Lai salamat sajo di jalan, yo, Da? Alhamdulillah. Berkat doa urang nan tingga, lai salamat sajo kami, Nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, eh, Mak Tuo. Uni Leni bagai mah. Lai indak sasek kamari ko, Mak Tuo? Ma tu uda baru tu, Uni Leni? Onde, Nak. Dewi, beko bagai lah batanyo tu. Aia lah ka diambiakkan dulu. Eh, iyo. Duduaklah, Mak Tuo, Ni Leni. Dewi maambiak aia sabanta. Jadi, Dewi. Kamarilah duduak, Kak Leni. Eh, iyo. Jadi, Mak Tuo. Salamat ciek dulu, Ni. Lai salamat sajo alek? Baa mangko indak babao sajo uda tu kamari sakali? Eh, eh, kok Ni Leni manangih? Oh, itu, Yat. Alun jadi Uni baralek lai doh, Nak. Alun jadi baa, Kak? Tapi si Udin jo ayahnyo lah pai kakian pai baralek. Itulah janyo ipa e, malang tibo di awak. Malang baa juo lai, Mak Tuo. Tapi lah babalikan kadai, bagiah pokok bagai uda tu. Deh, Nak. Dewi. Eh, iyo. Minum, Mak Tuo, Ni Leni. Sarupo iko konyo kaadaan iduik di nagari urang, Mak Tuo. Oh, Mak Tuo baa indak baajak, Mak Tuo? Antahlah, Nak. Kan itulah janyo anak. Baa, Kak? Baa, Tuan? Tatahan nyo kini. Tatahan baa? Manganyo, Kak? Talibat dalam panjualan ganjo kabanyo. Pitinyo dipakainyo di urang nan manggaleh ganja tu. Tapi caro bakongsi jo ayahnyo ko, piti nan dipakainyo tu piti bapinjam dari bank. Sudah itu, piti dari bank tu ado pulo nan dipinjamkannyo ka urang, caro baparanakkan. Dari urang-urang tu indak pulo bi manarimo. Sadangkan wakatu piti bank tu lah tibo, yo disitanyo lah apo nan ado di urang bank lai. Jadi, mamparanakkan piti Pak Tuo tu indak buliah, Mak Tuo. Badoso awak. Kalau baitu, lah bansaik pulo Mak Tuo kini tu, Mak Tuo. Dewi, apo nan basabuik ko? Itulah janyo ipa tu, lah abih sadonyo. Untuanglah lai tibo si Udin jo ayahnyo. Kok indak, antahlah. Kan elok juo ado badunsanak tu nyo, nyo ndak, Mak Tuo? Untuang ayah lai di siko. Kok indak, kama Mak Tuo ka manumpang tu. Itulah tu, Ni, manandokan Allah tu kayo dan kuaso. Iyo yo ndak, sia manyangko Mak Tuo ko ka bansaik. Sakayo tu baliau dulu, kok santano dimakan sajo, mungkin ndak abih untuak tujuah katurunan barangkali doh. Tapi, kalau dek Tuhan, sakijok mato sajo bisa manadekannyo. Makonyo, sadonyo tu jadi palajaran lah dek awak. Kok sadang kayo awak, indak buliah sombong dan takabua doh. Sabab, apo nan ado di awak kini ko adolah kapunyaan Allah, nan diumanahkannyo kapado kito, dan buliah kito pagunokan untuak kaparaluan awak, asalkan jan manyimpang dari katantuan-katantuan Allah tu. Iyo tu, Dewi. Kami mungkin dek indak pandai mampagunokan manuruik nan lah ditantukan Tuhan lah mangko sarupo iko barangkali. Dan juo, dek caro mandapekkan harato tu di ayah indak pulo dengan caro nan diredoinyo. Di sampiang itu, kami lah acok takabua. Dan karajo ayah lah banyak nan manyimpang dari katantuan Allah tu. Karajo apo tu, Ni? Iyo, sarupo karajo nan Dayat katokan tadi, mamparanakkan pitih dan manjua ganjo tu. Itu kan dilarang dek agamo tu, baitu pulo dek pamarentah. Tapi, dek karano ayah lah dikuasoi dek hawa nafsu sarakah, dan ingin karajo nan enteng dan hasilnyo banyak, mako, ayah lah lupo dengan hukum. Ikolah akibatnyo kini. Ayah tatahan, sakalian harato abih disita urang. Dan kami jadi kucar-kacir sarupo iko kini ko. Kasadonyo urang lah jajok. Kok indak ado mamak, Uda Udin, dan mintuo jo adiak-adiak sadonyo, antah baalah nasib kami jadinyo. Untuanglah Uda Udin urangnyo lai indak padandam. Sudahlah, Leni. Nan sudah tu sudah. Jan dikana juo lai. Jadikanlah untuak padoman di maso nan ka tibo. Kini ko nan ka dipikiakan, baa nan ka elok untuak maso nan ka datang. Jadi, Da. Tapi, Leni mintak ka Uda, supayo Uda bisa maafkan sagalian kasalahan-kasalahan kami nan salamo iko. Baitu juo ka mamak, mintuo dan adiak-adiak sadonyo. Iyo, Nak. Pono, dek Ipa bagai, maafkan kami. Mungkin salamo iko kami lah banyak manyakiti hati, dan mambuek Ipa dan anak-anak jadi terlantar. Insya Allah. Insya Allah. Ah, baitu pulo kami, Mintuo. Leni, maafkan pulo kami. Jadi. Ya, Da, Mak Tuo, Uni Leni, lah makan awak dulu, nasi alah talatak tu. Iyo, makanlah awak dulu. Lah, lah, Kak, Leni. Ha, iyo, makanlah awak dulu. Iyo lah litak paruik rasonyo. Oh, ayolah, Kak, Leni, Din. Oh, lah kasadonyo lah. Melah samo-samo awak makan. Jadi, melah makan awak lai. Indak disangko siriah garigo, urang lah tuo babaliak mudo, urang lah tuo babaliak mudo. Indak disangko sarupo iko, diagiah tubo susu balehnyo. Indak disangko sarupo iko, diagiah tubo susu balehnyo. Onde Mak Tuo, usah baitu, nan lalu usah dikana juo. Iduik ko indak bantu-mambantu, dunia akhirat kito sangsaro. Iyolah malang nasib kini ko, awak lah bansaik, ayahnyo tido. Awak lah bansaik, ayahnyo tido. Iduik nan sakik, badan sansaro, nan bakeh jajok mambaleh guno. Iduik nan sakik, badan sansaro, nan bakeh jajok mambaleh guno. Oi rumpuik saruik, panjang lah baa, nak janyo mati, pandan bajelo, sakiknyo iduik, alun lai baa, sakiknyo hati badan sansaro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abi ka mano urang ni? Baa mangko langang? Mak Tuo jo Uni Leni pai ka pasa samo jo Ayah tadi. Amak lai, sadang sumbayang barangkali di dalam. Manga Mak Tuo jo Uni Leni tu ka pasa ni? Mancaliak-caliak tampek bakadai barangkali. Ka manggaleh inyo ni? Mungkin iyo barangkali. Jadi, ka lamo inyo di siko tu ni? Katonyo sabanta, kalau lah manggaleh tu, tantulah awak pulo nan mamokoki itunyo. Rumah nan di sabalah tu, jadi pulo bakontrakan untuak inyo. Iyo, habis, sia pulo lai kalau indak awak nan ka manolong, indak buliah sarupo itu doh, Dewi. Iyo, nan ka lamak di inyo sajo. Dulu wakatu inyo kayo baa, dipangakannyo awak. Kok indak ulah Mak Tuo jo Uni Leni tu, alun tantu awak ka tacampak kamari lai doh. Kini tibo di inyo. Dewi, usah mangecek sarupo itu, Nak. Iyo kan, Mak? Kok indak ulah Mak Tuo jo Uni Leni tu, indak ka ditinggakannyo awak di Ayah doh. Alun tantu ka tacampak kamari bagai awak lai doh. Kok indak tacampak kamari awak, kan alun tantu pulo ka barubah iduik awak lai doh, Dewi. Jadi, buliah dikatokan dek tasabab Mak Tuo tu pulolah mangko awak lai bisa sarupo kiniko. Itu nan dikatokan urang bala mambaok nikmat. Bana tu, Dewi. Walaupun mulonyo Mak Tuo tu panyabab datangnyo bala ko ka awak, tapi dek karano bala tu pulo awak bisa mandapekkan nikmat nan ado kiniko. Mangkonyo, satiok awak mandapek bala, kadang-kadang bala tu mambaok nikmat pulo, kalau awak lai bisa manyadarinyo. Baitu pulo sabaliaknyo, satiok awak mandapekkan nikmat, apobilo awak indak bisa manarimonyo, malahan nikmat itu pun akan manjadi bala. Indak ubahnyo awak jo Mak Tuo kiniko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari pasa, Mak Tuo? Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Ayah, Uda, Dayat bagai mah. Baa dek pulang siang-siang ko, Da? Lah basimpan kadai? Alah, Uda bakadai satangah hari tadinyo. Lai baa nyo, Kak? Lai jadi dapek? Lai, lai dapek dek si Nurdin. Indak jauah doh dari kadainyo. Bisa manggaleh apo sinan, Din? Untuak manggaleh nasi, Mak. Pagi-pagi bisa manggaleh katupek. Kalau Mak Tuo tu lah kadai nanti, Dayat indak usah mambawo nasi dari rumah lai. Iyo ndak, Ni Leni? Iyo, Yat. Untuak apo juo mambaok nasi dari rumah lai, kalau Uni lah bakadai? Dayat, Dayat. Alun tantu Uninyo ka bakadai lai, inyo lah makan dulu. Bilo rancana ka mulai, Din? Mungkin ari Sinayan sajo nanti, Mak. Bisuak dibarasiahkan rumah nan di sabalah tu dulu. Kalau lah di sinan Mak Tuo jo si Leni, baru dipelok pulo tampek bakadai di pasa tu. Ambo raso salasai itunyo malakik ari Minggu. Ari Sinayan mulai bakadai. Iyo ndak, Mak Tuo? Iyo, Mak Tuo raso salasai itunyo malakik ari Minggu tu. Alah, kan alah namonyo tu. Ambo raso sarupo itu sajolah dulu. Iyo ndak, Yah? Tapi sabalun kito mamulai lembaran iduik nan baru ko, lai saketek nan paralu ambo sampaikan, guno untuak kalansuangan iduik kito di maso-maso nan ka datang. Apo tu, Pono? Nan ka ambo sampaikan tu adolah manganai apo nan lah tarjadi manimpo kaluarga kito samanjak babarapo wakatu balakang ko, sampai saat kini. Tapeknyo bana, yaitu kajadian nan manimpo kaluarga kito sadonyo samanjak ambo maninggakan anak-anak babarapo wakatu nan lalu. Nan pangka sababnyo, ambo bangih ka si Udin, dek karano inyo ndak namuah mangikuik kato ambo. Mukasuik Ayah? Nan Ayah mukasuik manganai kaluarga kito ko pado saat itu. Kok buliahlah Ayah umpamokan, indak ubahnyo ibarat biduak upia pandayuang bilah, biduak ketek muak tansarek lauik laweh nan ka diadang. Sadangnyo biduak diayun riak, datanglah angin nan baseru, patuih badantam ujan turun, ombak basabuang bandai pun tibo. Nangkodo lari kamudi patah, patuiknyo biduak lah andam karam. Tapi dek Allah kayo sungguah, bisa babuek sakandak. Baalah bana angin baseru, basabuang bana kilek jo patuih, bia manggilo ombak maampeh, kok gadang bana badai nan tibo. Barakat pitunjuak dari Allah, bia balayia jo biduak upiah, dek panumpang yakin ka Nan Kuaso, salamaik biduak ka muaro. Mako dari itu, di adok-an kito basamo kini ko, ambo maakui baraso ambolah nan manjadi panyabab dari sagalo apo nan tarjadi samanjak ambo pai tu. Sainggonyo, anak bini ambo taniayo, kaluarga kakak pun lah kucar-kacir pulo. Mako, mulai dari saat kini ko, ambo ka batobat kapado Allah ateh sagalo kasalahan ambo salamo iko. Dan kapado anak bini ambo, sarato kakak jo kamanakan ambo, ambo mintak maaf ateh sagalo kasalahan-kasalahan ambo. Walaupun ambo salaku saurang ayah, saurang suami ataupun mamak, tapi dek karano ambo basalah, mako wajiblah bagi ambo untuak mintak maaf. Dengan harapan, semoga kalian bisa maafkan. Dan salanjuiknyo, tarimo pulolah ucapan tarimo kasih ayah untuak kalian kasado, nan lah bisa manyalamaikkan kaluarga kito daripado kahancuran. Tarutamo sakali kapado Nurdin. Baa dek kau tu, Ana, dek anak-anak bagai sadonyo? Kalau nan dek ambo, lah dapek sajo awak bakumpua sarupo iko baliak. Alhamdulillah mah, Tuan. Sabalun Tuan mintak maaf, ambo lah labiah dahulu mamaafkan Tuan. Hanyo saketek parmintaan ambo. Marilah samo-samo awak jadikan padoman untuak maso nan akan datang. Apo-apo nan lah tajadi, nan sudah-sudah tu, mudah-mudahan jan sampai tarulang juo andaknyo untuak maso nan akan datang. Kini, sabagai parmintaan ambo nan tarakhir, baiak kapado Tuan, kakak, nan anak-anak kasadonyo, iyo, bamaafkan pulo sakalian kasalahan ambonyo. Insya Allah. Nan dek anak-anak baa? Baiaklah, Yah. Kalau nan dek kami, ambo sabagai wakil dari anak-anak dalam mananggapi kato-kato dari ayah tadi tu, nan sabananyo, walaupun kito lah diuji dek Allah dengan bamacam-macam nan alah awak jalani tu, nan mungkin sajo sakalian ujian tu dek karano mambuek kito jadi susah. Mungkin sagalo ujian tu kito anggap sabagai bala nan manimpo kito. Nan mano ayah sandiri pun lah mangakui baraso sadonyo tu adolah akibat dari parbuatan ayah. Namun, kito indak buliah baketek hati dan baputuih aso dalam manjalani ujian tu. Sabab kito tahu, baraso adonyo bala tu adolah dek karano adonyo nikmat. Baitu pun sabaliaknyo, dek karano ado nikmat tu pulolah mako adonyo bala. Jadi, kalau lah buliah ambo manyabuik, baruntuanglah urang nan lah mandapek bala. Sabab apobilo bala tu lai kito jadikan sabagai palajaran untuak maso nan ka datang, mako di baliak bala itulah talataknyo nikmat. Baitu pulo sabaliaknyo, marugilah urang nan lah mandapekkan nikmat, apobilo indak pandai mamampaatkannyo, mako nikmat tu pulolah nan ka mambao bala. Bana tu, Nak. Sagalo apo nan anak katokan tu, kini alah basuo di awak kasadonyo tu. Sadonyo urang manyangko dulu, baraso kalian baradiak-adiak akan sansaro dek karano cubaan nan manimpo diri kalian salamo iko. Tapi, sasuai bak kato anak tadi, dek karano kalian manarimonyo dengan sagalo kasabaran, dan manyarahkan sagalonyo kapado Allah, mako nan basuo malah sabaliaknyo. Baitu pulo tarhadap kami. Kami sangko dengan kakayoan nan ado pado kami salamo iko, lah ka bisa manyalamatkan kami untuak salamo-lamonyo, sainggonyo kami lupo baraso kasadonyo tu adolah kapunyaan Allah, sampai kami jadi takabua. Akhirnyo, harato nan kami sangko indak ka abih dimakan saumua iduik tu, dalam tempo sakejok sajo tandeh. Apobilo Allah mahandakinyo. Karano indak pandai manarimo nikmat nan alah dibarikan Allah, sainggonyo nikmat tu manjadi bala, mambuek kami jadi sansaro. Akibat buah si malakamo, tapi dek lai pandai anak batenggang di banang salai. Nasib ayah waang sabananyo nan malang, dek karano kurang pangalaman, mako hukum karmanyo kami nan manarimo, dek karano kami takabua. Tapi, walaupun sarupo itu, awak masih tamasuak urang nan baruntuang, Mak Tuo. Sabab, walau Allah lai mamparingati awak juo, tandonyo Allah tu lai sayang juo ka awak tu. Yo ndak, Dah? Iyo. Tapi, nan musti taruih awak ingek, baiak dalam kaadaan sanang, walaupun dalam kaadaan susah, nan baraso sagalo-galonyo ko, baiak nan ado di bumi, walaupun nan ado di langik, kasadonyo adolah kapunyaan Allah, tamasuak diri awak pun kapunyaan Allah, nan diamanahkannyo kapado awak, dan harus awak jago dan awak salamaikkan sabaiak-baiaknyo. sasuai dengan pitunjuak nan dibarikan-Nyo kapado awak. Kan iyo baitu, yo ndak, Da? Iyo tu. Makonyo awak indak buliah doh takabua, dan indak buliah sombong. Walaupun awak urang kayo, urang bapangkaik, urang bagak, dan urang bakuaso, namun kakuasaan Allah adolah di ateh sagalo-galonyo. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Indak ado dayo upayo apo pun juo, kacuali saizin Allah. Makonyo awak musti sadar, baraso awak iduik di dunia ko hanyo samato untuak mangabdikan diri kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sungguah saseklah awak, apobilo lah dipabudak harato, dipabudak pangkat, kadudukan, kakuasoan, jabatan, dan kakayoan, sahinggonyo sampai malupokan awak tarhadap Allah. Untuang kalau dalam awak kaadaan sasek sarupo itu, lai masih juo dapek teguran daripado Allah, dengan mandatangkan ujian-ujian, sahinggonyo pado suatu saat bisa juo babaliak kapado jalan nan bana. Nan paliang marugi adolah urang nan dalam kaadaan sasek, dan indak pernah dapek peringatan dari Allah, sahinggonyo inyo balaruik-laruik dalam kasasekannyo tu, sampai-sampai matinyo dalam kaadaan sasek. Masih baruntuanglah awak kini ko, nan lai masih juo dapek peringatan daripado Allah. Iyo, Da. Leni sandiri pun kini lah manyadari, nan baraso tindakan-tindakan Leni, amak, dan ayah salamo iko adolah salah. Nan mano, dengan adonyo Allah mambarikan nikmat kakayaan kapado kami, mako kami lupo daratan, dan mambuek kami jadi maanggap randah kapado urang nan indak mampu. Nan akhirnyo, harato kakayaan tu pulolah nan mambuek kami jadi sansaro. Dan dek harato itu pulolah, akhirnyo ayah masuak panjaro. Untuanglah Allah lai lakeh mandatangkan cobaan kapado kami. Walaupun kiniko kami sansaro dan ayah masuak panjaro, namun kami basyukur, Allah lai masih manyayangi kami, sahinggonyo kami lai indak disasekkannyo untuak salamo-lamonyo. Mako, mulai dari kiniko, kami batobat kapado Allah ateh sagalo kasalahan-kasalahan kami nan salamo iko. Baitu pulo tarhadap Uda sakaluarga. Leni, amak, dan ayah mintak maaf kapado Uda sakaluarga ateh sagalo kalancangan kami salamo iko. Dan pado kasempatan kiniko pulo, kami mangucapkan tarimo kasih nan indak tainggo ateh sagalo patolongan Uda sakaluarga kapado kami. Mudah-mudahan Allah akan mambaleh kabaikan Uda sakaluarga. Iyo, Din. Di Mak Tuo pun sarupo itu. Mudah-mudahan Allah maagiah ampun tarhadap kasalahan-kasalahan kami salamo iko. Baitu pun kapado anak-anak ambo sadonyo, Ipah dan Waang Pono. Mudah-mudahan kalian dapek mamaafkan sagalo kasalahan kami. Insya Allah. Jadilah, kini kan lah samo-samo jaleh tunyo di kito sadonyo. Mudah-mudahan untuak sainggo iko katik bisa samo-samo manjadi palajaran bagi kito. Kini ko, kok nan buah simalakamo kan lah abih. Walaupun payah dek batenggang di banang salaik, ayah juo nan malang. Kasudahannyo balaku hukum karma. Baa nan kini? Dek karano ayah lah babaliak, lah bakumpua awak nan bak samulo, kok nan si Leni jo kakak lah tantu pulo baa duduak. Bak kato-kato urang ko, kok bajalan baraso lah sampai ka bateh, balayia lah sampai ka pulau. Nan dimukasuik alah sampai, kok nan diama alah pacah. Baa nan kini? Kito cukuikkan sajo dulu sampai di siko serial carito Buah Simalakamo ko. Eh, tunggu dulu ya. Apo lai, Mar? Kok nan curito kan iyo lah abih namonyo sampai di siko kini ko. Tapi, ado ciek ya. Oh, apo tu, Mar? Uda ya. Uda kan alun. Oh. Imar, Imar. Ado-ado sajo di Mar ko. Iyolah, Da. Beko lambek-lambek bana kan. Iyo, iyo, Mar. Kalau masonyo lah tibo nanti, ka iyo juo nyo tu, Mar. Nan jaleh kini kisah awak ko sampai di siko dulu. Iyo, sarupo itu sajolah dulu, ya. Jadi, alah namonyo tu nyo. Sarupo itu sajolah dulu. Lah sanjo ari, sabanta lai mugarik pulo lai. Oh, mandilah awak lai. Iyo. Ayolah sanjo ari. Abih mandilah awak dulu. Marilah samo-samo basyukur awak kapado Allah, nan alah mambarikan jalan kapado awak dalam maadoki sagalo parsoalan ko. Samoga awak salalu dibari-Nyo patunjuak dalam malaksanakan iduik nangko. Untuak itu, marilah kito samo-samo mamuji kapado Allah dengan mangucapkan, "Alhamdulillahirabbil alamin." Alhamdulillahirabbil alamin. syukur pado Nan Kuaso, sagalo pintak lah Nyo barikan, rahmat kapado kito basamo. Kok iduik kito sadang lai kayo, si miskin usah dipandang hino. Harato bando bukan ukuran, hino jo mulia di mato Tuhan. Bia kayo jo bansaik, bia kuli jo toke, di mato Tuhan yo samo sajo. Bia kayo jo bansaik, bia kuli jo toke, di mato Tuhan yo samo sajo. Kini ko samo kito habisi, ubek jo puji salamo nangko. Iduik sanang murah razaki, itu nan samo lah kito cito. Bia kayo jo bansaik, bia kuli jo toke, di mato Tuhan yo samo sajo. Bia kayo jo bansaik, bia kuli jo toke, di mato Tuhan yo samo sajo. Kini ko samo kito habisi, ubek jo puji salamo nangko. Iduik sanang murah razaki, itu nan samo lah kito cito. Angku-angku, mamak-mamak, dunsanak pandanga kasadonyo, dengan tadanganyo bunyi kalason nangko, mako sampai di siko pulolah dulu kami dari grup Teater Rumah Gadang 83, basamo panyanyi Yan Junaid dan Feti, mampasambahkan drama dalam lagu curito Buah Simalakamo serial kaampek dengan judul Hukum Karma, nan marupokan seri tarakhir dari serial drama dalam lagu Buah Simalakamo, karya Yus Pilihan, dengan para pelaku Afrizal Ces, Suwarna Amrius, Nel Basir, Wis Basir, Muslim Caniago, Len Basir, A.M. Malin Marajo, Henry Nelvi, Tis Basir, Irmade, dan indak katinggalan si Ketek Lado Kutu dan si Ketek Renceh, Dewi Ningsih Kesuma dan John Saputra, sarato ambo sandiri, Yus Pilihan. Angku-angku, mamak-mamak, dunsanak pancinto, panggemar dan simpatisan grup Teater Rumah Gadang 83 nan kami hormati di mano sajo barado. Setelah si Nurdin adiak baradiak bakumpua baliak jo ayahnyo Sutan Sampono Garang dalam curito drama dalam lagu serial Buah Simalakamo, nan tardiri dari ampek serial, yaitu Buah Simalakamo, Batenggang di Banang Sahalai, Ayah Nan Malang, dan nan baru sajo kito danga, yaitu Hukum Karma. Mako salasailah tugas kami dalam manggambarkan kisah kaluarga dari Sutan Sampono Garang. Harapan kami, semoga isi dari curito nan lah samo-samo kito danga ko akan mambawa manfaat bagi kito basamo. Amin, ya rabbal alamin. Dengan salasainyo serial Buah Simalakamo ko, tantu untuak patamuan kito nan salanjuiknyo, kito akan basuo pulo dengan kisah nan lain pulo. Untuak itu, kami mohon doa dari kito basamo, mudah-mudahan dalam panampilan kami nan ka tibo, akan labiah sampurnalah andaknyo. Amin. Tapi, sabalun kito basuo dengan curito nan baru, tantu labiah dulu kito akan basuo dengan serial tarakhir Curito Manantang Badai, nan insya Allah akan kami agiah judul Balabuah di Pulau Cito. Dalam seri tarakhir nangkolah, Dotor Tamburin baralek gadang. Siapokoh nan ka duduak basandiang jo Angku Dotor tu? Si Neti? Rini? Rosa? Si Des? Atau si Asna? Untuak jalehnyo, marilah samo-samo kito tunggu serial nan kaanam, atau serial nan tarakhir dari Curito Manantang Badai tu, nan bajudul Balabuah di Pulau Cito. Dalam serial tarakhir tu pulo, akan dapek kito ikuti jalannyo caro baralek gadang di Minangkabau, nan dimiriahkan dengan bermacam-macam kesenian tradisional Minang, sarato langgam sambah kato dalam kato bajawab gayuang basambuik, nan marupokan ciri khas adat parkawinan di Minangkabau, dalam caro babaso-basi antaro si alek dan si pangkalan. Untuak mangatahui akhir dari Curito Manantang Badai tu, marilah samo-samo kito manantikan seri nan tarakhirnyo tu, nan bajudul Balabuah di Pulau Cito. Sabalun kito bapisah, kami dari grup Teater Rumah Gadang 83 salalu manantikan taguah sapo tunjuak ajaran dari saluruah pancinto, panggemar, dan simpatisan kami di mano sajo barado. Ateh parhatian kito basamo, sabalun dan sasudahnyo, kami mangucapkan banyak-banyak tarimo kasih. Akhir kato, tarimolah salam dan doa kami dari jauah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapisah kito untuak basuo pulo. Permisi. Indak disangko siriah garigo, urang lah tuo babaliak mudo, urang lah tuo babaliak mudo. Indak disangko sarupo iko, diagiah tubo susu balehnyo. Indak disangko sarupo iko, diagiah tubo susu balehnyo. Onde mak tuo, usah baitu, lah lalu usah dikana juo. Iduik ko indak bantu-mambantu, dunia akhirat kito sansaro. Iyolah malang nasib kini ko, awak lah bansaik, ayahnyo tido. Awak lah bansaik, ayahnyo tido. Iduik nan sakik, badan sansaro, nan bakeh jajo mambaleh guno. Iduik nan sakik, badan sansaro, nan bakeh jajo mambaleh guno. Oi rumpuik saruik, panjang lah baa, nak jannyo mati, pandan bajelo, sakiknyo iduik, alun lai baa, sakiknyo hati, badan sansaro.